Ay bagabigat yo ubing, adda ka di mulmula iti arubayan yo? Anya dagiti mulay yo? Malaksid iti panangpapintas daytoy iti aglawlaw, adda ka di pay pakaaramatan dagiti mulay yo? Amuin tayo dagiti mula iti arubayan ni Ina Lisa. Magaan gagayem, kumusta kayo? Siyak ni Carla, ni Ina Lisa met ti apok abakit. Tunggal bigat, umalpas kam nga agpamigat, sigud gamin nga agturturong iti arubayan nga ayan dagiti mula ni Ina Lisa. Saan agagangay dagiti mula ni Ina Lisa? Makaagas? Idi na minsan, aguy uyek ni Cardo akay ayam ko. Dimawat ni nanang na iti oregano ken Ina Lisa. Kinabigatan na, nalaingen ni Cardo. Pati ni Tata Ben, idi nasugatan iti panaggagapas, nagbugulaing iti nagpaborikan iti bulong ti bayawas. Sana tinapkalan iti kutsay. Talo nga aldaw, nalaingen. Uray siya, idi nasinitak iti napudot a kaldero, aloe vera ti ingkabil ni Ina Lisa. Iti talo nga aldaw, nalaingen. Sabsabali apod no, dagiti mula ni Ina Lisa.